Oh, hello, welcome back to my channel. Tunin Korea film Champion kiti explain ana bol kit tau hite. A film hung kipat pat hin Korean former arm wrestler Ma kiti pa kimu e. Ama hin tutu hin club khat a hin security na atong ji. Hiti chun jan khat hin ana tohna a chun masanga aloi khat Kim kiti pa chun akimuto lhon e. Kim in jong Mark amu mu chun khutbut kibon ho lah a jao ding chun atem tem in asei sei jeng e. Mark vang chun nom jong anom pon, alung jong alut poi. Ahinla aloipan aha sei behseh jeh chun khutbut kibonna lah chun aga che lhon tai. Mi tamtah chu khutbut akibon uvin, sum akitet uvin, hiti chun sum lolutna cheng anei jeng uve. Ajo jo nan Mark jong hiche jan a ajo lal kheh pau, ahat jing kei pa toh chun hung kibon dan ahile imacha jong asah pon, gangchel in abon lha pai pai jeng e. Mark ahat phat chun Kim chun sum tamtah amun ahi. Anopa jong chu anop jeh chun ajachat in boina ahin sem in Kim chunga chun achu tan ahile Mark chu ahung in hiche pa chu avon ahi. Chule khat langa pang sese alamkai ti akai lou ti chu aban vo soh kei in ahile ama chu ana tohna a kon in ahin nodoh tai. Hapta khat jouvin grocery shop a hin security guard in natoh akimu kit in aman jong hiche chun na ahin tong pan kit tai. Hitia na akitoh a nomtah a akihinso thei chu akipah lheh jeng in ahinla kah kah teng le hin a inlang angai lheh jeng ji. Hiti chun nikhat hi aloipa Kim chun ahin call in, Korea langa hung in lang arm wrestling tournament a hung jaovin, hichea ahat hat chu international level geiya jao ding ahi, kichem ding ahi tin asei. Mark jong akingaito to in, chuin champion ana lahna ho medal khat chu ahin kilah in aman jong Korea lang chu ahin jon tai. Korea alhun lhun chun aloipa toh chun akimuto lhon in restaurant dunga chun an neh toh kihoulim akom lhon in ahi. Kim hi Mark agent a pang ding, ama hin line jouse ahin lahtoh chet dingin akihouto lhon e. Hiti chun Mark in jong practice ho ahin bol in, car se ho chu khao a akhin in hiti chun akai jin ahi. Mark chun Korea tolpi amu kha lou jeh chun Kim chun apui lele jeng in, avapi lele jeng in, mun um lai lai chu achotpi e. Mun khat na hin nungah chapang ho hin Mark hi English te ahisah in lim jong akilahpi uvin, ama jong chu ajachat lheh jeng e. Mark hin Korean pao ahet vang chun aha tho thei beh pon ahi. Jan in Kim toh chun club a chun aga che lhon in ahinla Mark chu mun khat na chun thipchet in ading in security ho bou in aum e. Ahung kile lhon lang chun Kim chun Mark koma chun, nang tahtah nahol doh nom lou tam tin adong e. Hichea hin Mark hi aneo lai a hi English ten ana kivah ahitai ti chu mudoh thei ahung hi. Mark in jong achesa kho lele kalung alut tapoi tin ahi. Chuin Kim chun alhunna ding hotel a chun aga thah tan ahile jan in gift box khat amu in hiche chu Kim in ahin pe. Aman jong hiche gift box chu ahong in aven ahile phone khat aum e. Chule hiche phone a chun apenna nu tahtah a in address chu ahung kimetsah e. Alangkhat a Kim chun mi hausa tah millionaire Yu kiti pa chu akimupi in Mark chu sponsor bol dingin asei. Ahinla Kim chu permission bei a hung lut jeh chun khat ho chun saja apeuvin Kim chu abung u langa ahen uve. Khat hon jong Mark video chu aveuvin ahile adei lheh jeng uvin hiti chun sponsor chu ahin bol tauve. Ahinla condition khat ape in Mark hi josan kati teng le najosah ding, nopsan kati teng le nanopsah ding, kathu thu ding tin akihou lha tauve. Ajing in Mark in jong phone a address kipe chu ajui tan ahile amun chu aga jui lut in ahinla kot chu asungam pon ahi. Hiche pettah chun pam lang chun chapang ni numei khat toh pasal khat aum in amani chun ave lhon e. Hichepa chun ama jong ei kichan te tin ama hung potdoh e. Chapang teni alut lut chun anu koma chun pam langa mi lentah khat ading e tin asei lhon ahile anu chun window a kon in aga gal vet in ahile Mark chu ache tan ahi. Sumi kiti nu hin store khat anei in ahinla ama hin gangster Yo kiti pa koma chun bat le tham tamtah anei ahi. Hijeh chun Yo jong adukan ahung teng le akineisah lheh jeng in anop nop in a in le in abol in hiti chun asugenthei lheh jeng e. Hiti chun Kim chun Mark chu club a chun ahin pui in sponsor hin bol gangster Yo koma chun introduce abol tan ahi. Chule Yo partner pa Cheng kiti pa jong chu ama jong chu introduce ahung kibol e. Ama hi khangdong michim mi hao tah khat Yo partner chu ahi. Chuin Mark in jong athipna ahatna ho chu avetsah tan, mi ahung kilheng doh ahat tahtah ho chu khutbut akibutpi tan ahile aman jong ilou thei thei in khatvei pon in abon lha soh kei in koiman Mark chu ajou thei momo tapouve. Khat ho jong akipah behseh uvin hotel nomtah khat abook peh uvin hiche chun alhunsah uve. Jan in Yo chun Kim chu ahin text in Mark in first match ajo ding, second match ajo lou ding tin ahin sei. Ahinla Mark hi anom nadem tin Kim jong chu alung akham lheh jeng e. Chuin dinner a agache lhon in Kim chun Mark koma chun asei tan ahile kidang tah chun Mark jong chu ahung nom e. Ajing in Sumi chun achate ni chu school a dingin agong in ahile aupa chun anu koma, hiche milim lentah pa chu hung kit khante tin anu koma chun asei e. Sumi in jong Mang hi ahet kha hi ding agingcha in, hijeh chun achate ni apotdoh doh chun lim lui chu adan aven ahile anu toh chapang khat Mark chu amun ahi. Ahinla hichepa hi Mark ahi hilou ding chu ahedeh pon ahi. Pam langa chun chapang teni toh chun Mark chu akisuto kit uvin, chapangnu chu atha nom lheh jengin ahinla aupa chun Mark koma, avela kamu kit ahile police ho koma kaseidoh ding atin ahi. A next scene in Combo kitipa Korean a dinga khutbut hatpen pa chu ahung kivetsah e. Ama hi Yu chun Mark ve dinga chu ahin pui invite abol ahi. Khutbut ahung kivut patna diu hin amasapen in Mark sanga double a len feet 7 a sang milen tah khat chu ahung doh tan ahi. Ama toh chun Mark chu ahung kibon tan ahile Mark chun ilou tah in hichepa chu abon lhu kit in ajou dap del jeng e. Combo kitipa jong chun Mark hatdan amu a pat chun ahung kisung lal pan tai. Sumi jong chu khutbut kibut vel a chun ana jaovin, break pet tah chun Yu jong agache in, agatongkha lele in, adom abol, aji bol in agabol tan ahile, hiche pet tah chun Mark chun gal a kon in ahin ve in alung ahang lheh jeng e. Mark jong alung ahan phat chun second match nop dinga ana kisei vang chun ama jong hena sasan khat pa chu abon in ahat dap del kit jeng tan ahi. Yu jong alung ahang behseh in Mark chunga chun ahung thinei kigon ahile Mark jong ilou tah in Yu chu asondoh in apotdoh e. Kim in jong aloipa huh ding ham khat ho huh ding ham hiti chun bol ding hilouvin ading den jeng e. Chule Kim chun Mark lunghanna chu Yu in Sumi atoh kha jeh ahi ti chu ahet phat in ama jong Sumi kom chun agache tan ahi. Ipi ti lampanga kihetna nei ham ti chu agadong tan ahile hiche pet tah chun Yu toh aloi ho chu ahung uvin Kim chu vo tin ahung vo uve. Chuin Mark jong ahung lhailut jel in khat ho chu avo in achangseh in ban neichan ava soh kei in ahi. Hitia kinah ana kisouna um phat chun police ho ahung lhailut jel uvin Mark toh Kim chu aman tauvin ahi. Mark lhadohna dinga chun I card angaicha uvin ahinla Mark chun amasa langa ana kidelna uva chun mi jouse ana kimansah soh kei e. Mark in jong arm wrestler ahi photchetna dinga chun police ho chu ban neichan akibotpi in ahile police ho chun ana thei pouvin aman abon jeh in ajou soh kei e. Police hon arm wrestler hi atahsan vang chun I card umlou jeh chun alhadoh thei deh pouve. Hiche pet tah chun Sumi chu ahungin lim lui aneo laiya Mark toh anu ni kilahna chu ahin choi in police ho chu avetsah in hiti chun Mark chu ahung huhdoh e. Hichea hin Sumi hi Mark a step sister ahi ti chu ahung kihedoh e. Chule Mark nu hi ana thi ahitai. Mark in jong anu thi ahet het chun seiding ahemo liu jeng e. Sumi te family chun Mark chu a in uva chomkhat um dingin invite abol uvin, adeh deh a chapangnu chun Mark chu avet nom lheh jengin adei lheh jeng e. Hitia chapangnun Mark akichepi a akihoupi ji chu a upa chu ahung jih in Mark chu ahung phoh ji e. Pam langa chun student chapang phabep khat chun beri achep uvin achoh thet jeng uvin nom asa lheh jeng uve. Sumi jong agache in gangchel in pot uvin tin iti asei vang chun khat hon jong donsen jong anei poi. Hiche pet tah chun Mark chu ahung in ahile imacha seilou chun khat ho jong akicha uvin hiti chun ajam gam tauve. Ajingin Yu chun amiho chu Sumi koma sum la dingin ahin sol uve. Chule pam langa kon chun ajat jat asei uvin asukicha lheh jeng uve. Hiche pet tah chun Mark jong chu ahung doh in ahile chuteni amu phat chun vo tin avo in asol mong tai. Chuin Mark in jong hichete inko hi phatea kavetkol lou khoh tai ti chu ahin kigeldoh in akile kit in a in a chun aum den den kit tai. Hiti chun phat le nikho ahung che in ahung kihou thei lheh jeng uvin chule club dung ho agache khom uvin nomtah in hinkho chu ahin mang khom uve. Adeh deh a chapang teni jong chun Mark chu ahin ngai lheh jeng un tan, nom asa lheh jeng un. Chule Mark in jong Sumi in a von kikoi ho chu abonchan alhep tup chet peh in hichun kitup chet in akoipi ji. Chule Mark chun chapang teni chu adon jin, Sumi chun na nomtah in akitoh jin ahi. Alangkhat na Kim jong sum ahin neilou phat in alung hung kham lheh jeng tai. Hiche jeh chun lungthim khat ahin ngaito in, Mark chu aphone in, nahinkho thusim hi documentary a sem hite ati. Chuin broadcasting company ho chu acall in, Mark hinkho chu documentary a sem dingin ahung kihou lha tauve. A next scene a chun Mark toh Sumi te family chu outing a chun apotdoh uvin, mun tin a chun avah le uvin ahi. Mun khat na chun Combo chun charity events khat a mi challenge ana bol in khutbut ana kibutpi in ahi. Chuin Mark in jong Combo chu challenge abol in mitsin ana kibutpi in ahile ilou thei in ajouvin mi jouse jong chu alung adong lheh jeng e. Hapta khat jouvin Mark thusim chu ahung kisem chai tan, chapang chaga genthei min ahin kivah a kona arm wrestling a ahung lunglutna ichan geiya ahung lolhing ham ti chu hoitah in story in ahung um tan, ahung lolhing lheh jeng e. Hiti chun a documentary chu mun tin a chun TV in ave soh kei uve. Chule athilbol u chu alolhin jeh chun mi tamtah in jong support ahin peuvin, chule sum tamtah jong amu uvin, amaho jong akipah thei lheh jeng uve. Nikhat hi chapang teni jong school a chena chun nupi khat hin Mark chu asei sei in, Mark jong ahat vanga nop nop toh tin asei in ahile chapang teni chun ajahdoh phat chun amani jong alunghang in, nupinu koma chun, ka uncle hi ahat pen ahi, chule international a jong champion ahin lah ding atin ahi. Chule khatnu masanga chun a uncle chun ama dinga champion ahin lah dingin akitem lhon in ahi. A next scene a chun Kim pa chu ahung kivetsah, ama chu ate jong ate lheh jeng tai. Ipi dinga Kim chun hibanga hi sum ahol ham tia ahile, apa hi nomtah a hinsah ding, nomtah a hinkho mansah dinga lungtup ahi. In a chun chapang pa chun Mark chu akouvin, anu in niseh le mail ajih ji ho chu avetsah in ahi. Mark in jong aven ahile, anu in ahinkhoa akisihna pen chu Mark hi mi chom ana pehdoh chu akisihna pen ahi ti chu akisimdoh e. Chule Mark nu hin Mark hi avah jou lou toh, nomtah a hinkho mansah nom jeh a hi mi chom khona hi ana pehdoh ahi. Chule athi kon chun Mark koma ngaidam kakithum nom e tia ana jih ho chu abonchan asimdoh soh kei e. Chule Sumi hi Mark step sister hilouvin, anu in Sumi anu le apa thi phatna chu aneo laiya ana kivah ahi. Hiche jouse chu Sumi in Mark aseipeh lou jeh chun Mark jong chu alung ahang thou ve. A next scene a chun abonchauvin Kim jaona a chun anu lhan a chun agache uvin ahi. Chuin Sumi chun abonchan mi jouse chu atheng theng in ahin seipeh soh kei e. Chuin Mark in jong America langa kile ding angaito tan ahile, aloipa Kim chun akham kham jengin tournament jong kipan naipoi, hung kipan vat ding ahitai tin asei sei jenge. Mark jong alunghan man chun, kei hi nang sum hol nopna ding kahipoi tin adalha tan ahi. Alangkhat a Korea champion Combo kitipa chu championship a dingin training ala in practice in abol bol in. Chule Yu kitipa jong chun puna hat a hat milen tah khat Ken kitipa chu hire kibol in ahi. Hichepa hin jol a jong aneipon, ajo sun sun chu akhut jong ahebohpi jong adimset jengin ahat lheh jengin. Ama hin kum phabep masanga chu hatna dinga loan amanchah jeh a chu custody a ana um ahi. Alangkhat a Mark jong practice abol in, Carl chu akailhu in, khutbutna dingin nasatah in akigong tan ahi. Hitichun tournament ding nikho chu ahung lhung tan, chapang teni jong chun in a chun Mark in medal khat akihai chu amu lhon phat in amani jong hiche thah dinga chun bus a chun ahung toudoh lhon in, khutbutna lang tournament umna lang ding chu ahin jon lhon e. Sumi jong min phone ahin bol in, achate ni chu tournament umna langa aum e ti phat in aman jong adel jel tan ahi. Mark toh Combo toh Ken hi group thum in ahom khen uvin atum tum in akoi soh kei uve. Hitichun tournament chu ahung kipan tan, amaho thum chu apanna group cheh a chun ahat pen in apang jing nalai uve. Combo toh Mark chu semi final kibun dingin aum in, Ken vang chu direct in final akai tan ahi. Cheng toh aloi sese chun Ken chunga chun sum jouse chu aban sun soh kei uvin betting abol tauve. Ahinla Mark hat dan chu ave kit uvin ahile amaho jong chu atiu aja lheh jenge. Chuin Cheng in jong Yu koma chun, Ken in ajo theina teitei dingin upai khat hin ngaito tan tin asei tai. Chuin Yu chun Kim chu akimupi in $200,000 chu ape in, naloipa chu semi final a nopsah tan tin asei. Kim jong kitai tan sum chu ahin kichoi in Mark koma chun asei tan ahile Mark vang chu anom mong mong tapon ahi. Chuin semi final chu Combo chun ahung kibon lhon tan, khat ho kinepna bang lou tah chun Mark in jong Combo chu ajo dap del kit tan ahi. Final alut chu chapang teni jong akipah lheh jeng lhon in mi jouse jong chun akipapi soh kei uve. Break pet tah chun Kim chu Yu ho chun ahung kaidoh uvin, vo tin avo uvin, ipi dinga Mark chun anopsah lou ham tin asei uve. Hiche pet tah chun Mark jong chu ahung lhai lut jel in aloipa chu ahuhdoh in khat ho chu vo tin avo in, ban neichan aloh soh kei in aloipa chu akai dingin ahi. Kim jong akipah behseh in sum le pai lam hepha talouvin aloipa chu final a hin ajo teitei ding ahi tin til kit in ahin til tan ahi. Hitichun final match ahung kipan tan, Ken toh Mark jong chu ahung kibon tan ahile kithuh chet jeng lhon in mi jouse chun hai louvin ave uvin koi ahat tadem tin tijat tah in angah tauve. Hitia kithuh chet a kibot lhon laitah chun Ken chu ahung nop thim phat in foul ahin bol in ahin kilhapel thuseh in Mark khutpi chu atuhchah khen in ahehbong dih cheh in e. Mark in jong akhutpi chu nasa lheh jengin akijut lele jenge. Hitichun rematch chu ahin bol kit tauvin ahile akhut anat jeh chun atha chu adei bangin ape thei poi. Hiche jeh chun Ken chun abon lhu dih cheh in ating hamham jenge. Hiche pettah chun aman jong chapang teni chu aven ahile nu lainat tah a ana um lhon chu amu phat in ama jong a promise u chu ahin geldoh in, atha ahin thahpeh kit in gangchel in ahin bon tauvin Ken chu ajo dap del kit tan, ama chu champion ahung hitan ahi. Ahat hat chun aloipa jong chu kam bem limlim in apeng in akap lha jengin mi jouse chun akipapi soh kei uve. A last scene a chun Mark chun anu alungset ho chu asei in, chule hichan geiya anu ngaiya genthei tah a hinkho ahin man ho chu ageldoh in, hitichun mi lah chun kitim jou talouvin ahung mo kah lha jenge. Mi jouse chun alainatpi lheh jeng uvin, akapi jeng uvin, hitichun khut abeng uvin kipah tah in a film chu ahung kichai paipai tan ahi. Wo, hello, abonchan nahin ngai jeh un kipa thu kahin sei in, aban video a kimu kit kah diuvin, nadamsel cheh tauvin.